Sir, kamusta iya pagdudulasa at investigasyon kayo para pinapasamak na panagpekyan iti may isang lalaki ito'y barangay Tartarapisa? When di kalman, dyan ay postmortem examination nga kinandak iti RHU doktor tayo ni Dr. Agnes Barlahan. Kaya ti resulta na kaya death by asphyxia by hanging. So, adya iti resulta ti postmortem examination. How about iti retipela o nga rason, sir, iti panagpupil na sa Ti rason ken nga po nga makikita tayo, do awan pa iti confirmation na, kaya dito financial constraint. Tiriga ti panagbiag, so iti may isa nga makikita tayo dito. Ngayon kitan tayo pa noon na pa iti noon unod nga rason ken nga po na, no pa nga nagbekil iti nga ubing. Sir, ano iti sayang gusin nga may pangbuskal mo iti panagpalpalot na. Dati pagkati iti may isa karag iti angle nga kita kanisa. When hang may cut data ta dito nga tao met ket maliban iti may isa nga trabaho na ket as a carpenter, construction ti ayan na ken farmer ket makunamat nga dito ket boy iti farm iti dagiti manok nga pangpalot. So datin din sinanulat tamat nga kitaan tayo no sat no na no natin naka-involvement na dito na pinagpalot.